So phaya ekhaya ndizelwe ndayi-firstborn ne. At least olo hlotyana ke because ndizalwa ngumntwana oyintombazane. So ubu-firstborn bam abucacanga, but then ke spiritually umntwana ovula isizalo uba nendlela ayiyo ngokwesintu. Isiko lenzelwa yena, nguye olindelwa ukuthi uzoba inkokheli yekhaya and lead abantu bekhaya into imeko yomuntu right, imeko elungileyo. Kufuneka abe nomhlaba, kufuneka umuntu abe nomfazi, abe nabantwana, abe nendlalifa naye. And then from there kudala ke uyihlo ebekwabela umhlaba phaya, then uqale yakho into phaya ube inkosi. Bonke abaninawo bakho nabantu abazozalwa nguwe baripote kuwe, benze yonke into kuwe. Now yonke lento it requires i-training, a lot of i-training ukuze ukwazi into yobana uzoba ngumntwana alright ekuhlaleni. But i-issue ekhoyo is that i-training esasifana siyayifumana as abantwana basekuhlaleni basemakhaya ayikho ngoku. At least siye sibhenele kwi-Christianity ukutreyina abantwana bethu because ngoku isiko alisekho, isithethe asicacanga. Nabantwana, umzekelo namntwana oyinkwenkwe noba ndimsesuthwini uzobuya wethu, especially emampondweni ayinasiko litheni le nto. Uzobuya eyinto ecinga umthetho wakhona seyindoda whatever, ibe i-behavior yayo ingekakulungeli le nto. So I remember mna ukuthi ndikhuliswe ezindaweni ezininzi because xa uzalwa umntwana oyintombazana mos you do not belong to anyone anywhere, uyayibona. So bendithi ndikuloo tata, ndibe ndikuloo mama, ndibe ndisesihlobeni, ndibe ndiphi. So I was all over. Ingani uba before ndibe ndenza ugrade 9 bese ndifunde at least izikolo ezi-5 or 6, uyayibona. And then high school zam ndifunde kwi-high school ezintathu yonke le nto. So andinastand ncam where kuthiwa this is the person who taught me who to become the man I am today, uyayibona. So mna I was more like I was saved by Christianity. I would put it like that. So xa sixoxa ke phaya singabantu ngezinto zenkolo and whatever, siye sithethe ngezinto ezithi ingaba umuntu wase-Afrika ufuna ntoni kubuKrestu and all those things. What I'm trying to say today is that if mna bendingakange ndibhenele ekubeni ndiye enkonzweni, even though inkonzo I do not agree ngendlela izinto ezenziwa ngayo enkonzweni, believe me, I've had conflicts by a lot of them, and andiye ndibakhuthaza abantu to go to church unless umuntu i-reason yakhe is only to go there for ukufunda about uba yindoda, because uba mbudoda ndibufundele khona. Futhi ke ngoku ndade ndafundisa nabanye abantu because abantwana bendibalida ndiye ndabafundisa boluswe through inkonzo, benziwa zonke ezazinto, bafundiswa how to take care of their homes, how to take care of themselves through inkonzo, uyayibona. Because mna ngokunokwam ana-background yasiko, mna ana-background when ndinothi ndiyayazi into yobana xa kuthethwa ngezinyanya kuthethwa ngantoni. And ke ngoku sele kunokuthiwa mhlawumbi ndinoyenza elo siko, I do not know ukuthi ndingabe ndilenzela bani, because as much as into yobana umama wayezalwa emzini owayenendoda nomfazi betshatile abazali bakhe, which became my own parents also. Ndizelwe mna sele utata engekho, wabe ke ngoku nomama obezala ke umuntu obendizala eyinantsika eyifounder yenkonzo of some sort. So yayi-Christianity ke elo hlobo ke, because ewe kona ebengumntu waseziyoni, but there was no lesson per se. So yonke le mizi ebendihamba ndihlala kuyo, I've endured a lot of abuse, a lot of izinto endinganozinqwenelela umnta womntu, uyayibona. I've tasted a lot of abuse through izandla zabantu who were supposed to protect me. So ndasiwa kuloo tata, then naphaya ndafika andabhilonga mntwini, because xa usuka kuloo tata akho umntwana wentombazana ungokabani phaya.
ngubani ozohoya wena, because wonke umuntu phaa unoxanduva lwabantwana bakhe, wena uzoba ngukabani. And utata ke akanamabele awuncancisa umntwana, meaning that umuntu ongutata akana patience yomntwana, especially xa ukhona umfazi around, uyayibona. So ndandiyiloo nto ke elalapha ihlelwe khona kwakule yadi, iyadi enkulu. Umuntu ofuna uhlukumeza umuntu uhlukumeza mna, ndandibethwa, ndandivinjwa ukudla sometimes, ndandilala engatyanga ngoba akho ndawo ndizofikela kuyo, ndifika endaweni sokugqityiwe ukutya kwezinye. Noba ndiyanga esikolweni nobody cared, kungekho nto yenziwayo ngazo zonke ezo zinto. So ithi yonke le nto, as a firstborn, as umntwana ongokuqala uphume kuqala esizalweni sikama, ii-expectations ziba ninzi, because spiritually, at least ngokwe-Christianity, andiyazi ke ubana ndingathi ngokwe-Christianity nandiyibeke ngolo hlobo, because amasiko esiwenza apha eAfrika akwitora wonke, iyabona. So ifuna ukuthi mna, according to history, whatever we do now, okusalayo iBhayibhile already had those things. And njengoba zikhona phaa izinto zimbini, either iBhayibhile ezigotshwe kuthi okanye thina sikope eBhayibhileni ukwenza la masiko sinawo, because noba uthetha ngembeleko, noba uthetha ngezingxengxezo, ngokungxengxeza, noba uthetha ngokuthonjiswa nokuthintinza, izinto ezikhoyo eBhayibhileni ezo kwincwadi ye-Old Testament, ezaa ncwadi zikaMoses. So ithi ke ngoku le nto, mna as a firstborn, I accepted into ethi wonke umntwana ophume kuqala esizalweni sikanina belongs to God. Meaning that ngumntwana lo ekufuneke azisiwe kuThixo, enzelwe isiko ngokomyalelo kaThixo, even though la myalelo iphaya yayinikwa amaSirayeli. Siyazi uba kwakunini ngoko, meaning that kwa iAfrika kwangacaci into ncam ukuthi i-civilization and all those things ziyangaphi. And xa ufunda iBhayibhile, you're not really sure ukuthi xa kuthethwa phaya abantu babekweyiphi indawo ngokwesizwe, uyayibona, because amaSirayeli angenasizwe per se, uyayibona, anikwa iKanani. Kwasiqhubeka ke enikwa nezinye indawo, but amasiko awo ended up infecting everyone, because naxa ethinjiwe uNebukadnezar ended up giving into ethi wonke umuntu ngokuzokhonza uThixo kaDaniel. Yabona laa mthetho kuthiwa xelelani zonke ikumkani, because he conquered everyone, kuzokhonzwa uThixo kaDaniel, meaning that nemithetho ke ngoku kaThixo were given out ukuthi makunantsikwe, makulandelwe yona for a while, at least maybe ngoku esaphila nakunyana wakhe. But then we know izinto ziyatshintsha, namaSirayeli awayinikwe imithetho ya-end up ilahleka. What I'm trying to say again is that mna i-expectations ezikhoyo kum as i-firstborn zithi mandibe yi-leader, zithi mandibe ngumzekelo, zithi mandikhokhele abantwana basekhaya into being amadoda nabafazi abaqotho ngomso nabantwana bam, uyayibona, because isizwe now sale ndlu yam siqala kum, uyayibona. Because as much as into yobana ndizalwa ngubangilifa wakwasithuko kwancamane, ithi loo nto still as a firstborn, as umntwana uqala esizalweni sikama, ndinoxanduva. Then ke ngoku ithi ke nonyana wam as i-firstborn kunina unoxanduva analo, ekufuneke ngoku mna ndimfundise how to be a man. Ithi ke ngolento, if sizocinga into yobana ukuze sikwazi ukufunda uba ngamadoda kuxhomekeke only to kwi-culture yesintu, whose culture? What is happening now with the culture? Do we really have what it takes to raise abafana abazoba ngamadoda who will respect women and children, who will respect the community, who will lead us into isizwe esingcono ngomso, using i-culture yaseAfrika okanye mhlawumbi i-culture yesintu, isiXhosa or isimpondo ke ngoba ndilimpondo. But then without ezi zinto okanye with them, are they enough? Because mna ngokwam ekuhlaleni ndithathwa at least njengomntu who is in a good and regular standing, I can put it like that. Abantu where abathembela kuye to address izinto, to put izinto into perspective, even though ndingakandikhuliswe ngendlela that I would say indlela yesintu, uyayibona. Because ukudicide kwam ukuthi ndenza into elungileyo nokungenzi into elungileyo, yonke loo nto ixhomekeke ekuthini imfundiso le ndiyifumeneyo ibinjani. I was lucky ke enough ukuthi
even though benditante esithubeni, at least ke ndaye ndafakwa emnyangweni wenkonzo, then ndafundiswa uba indoda. But I want to say this openly ukuthi napha enkonzweni into eyandenza into yobana at least ndibe nalakhe ndifumane imfundiso endinayo ngoku is because of the tragedies that I faced ebomini. Yonke la abuse and all those things, it was a training for me. Ndithe ke ngoku ndifikelele eBhayibhileni ndiyifunda ndisenza yonke into, ndafumanisa ubana ezi zinto zazi-necessary. They were building the person I am. Ndiyamazi umuntu olamileyo, ndiyamazi umuntu osentlungwini, ndiyamazi umuntu ohlukunyezwayo, ndiyakoyika ukuhlukumeza omnye umuntu because I know ukuthi zifilisha njani ezi zinto. Ithi ke ngoku le nto ngokurelate kwam ezi zinto, this is how I became a better person. But then ke ngoku ndabe sendifundiswa, uyayibona ukuthi ukuba indoda engcono okanye uba ngumuntu obhetele ozokwazi ukwenza izinto ngendlela erayithi kwenziwa kanjani. So in conclusion, between i-culture yesintu na between i-Christianity ezinkolo nezinye ke inkolo ezizibiza ngoba zizi-foreign religions and whatever, we might want to adapt, uyabona, adopte kuzo if mhlawumbi sijonge into yobana isizwe sethu singasisizwe singcono. Because other than that andiqondi into yobana kulula kangako ukusebenzisa isintu sethu ngoku, because kuyabonakala ukuthi sona ootatomkhulu akukho nto basincedisa ngayo. In fact namakhehle akhoyo ngoku, indlela inyani engekho ngayo ebantwini abadala yenza into yobana ube novalo, because everybody ngokujonge ukudla. Umuntu uba unikiwe nto anikwe yona sithi lintshontsho apha emakhaya emampondweni, awuphinde ufumane nyani. Ikomkhulu is supposed to be the church esizweni, is supposed to be isiko liqala komkhulu ligqibele khona. Kudala xa kukhona indlala, kunganethi, kungathini, ibiwa likomkhulu elikhangela umuntu osiyazi ozokwazi ukuthi into yoba makwenziwe ntoni, ize ibe inkosi ezokhokhela abantu kuyiwe entabeni kanje kuyokhonga imvula. Ikhongwa kuQamata, ikhongwa kuloo thixo wakhona okanye kuloo mamlambo wayekhona, because izithixo zaseAfrika zininzi. But then into ebalulekileyo was that the priest yabantu ibivele iyinkosi. Kuthe usofika ke ngoku ii-missionaries yatshintsha loo nto, sangamawexuwexu sonke. We need ukuthi siyiqaphele ukuthi even though Christianity ikhona, too much light is a problem, because ne-darkness, there's a lot of darkness ne-Christianity nangendlela eze ngayo. But if abantwana bethu sizobakhulisa ngendlela erayithi, we might need to rethink indlela esi-approacha ngayo i-culture. We might need to rethink indlela esi-approacha ngayo isintu. Ukuthi koku-approacha kwethu isintu we ended up forgetting ubuntu, uyayibona, because this is what we're supposed to look at. We might even look at into of attacking i-Christianity ngokungathi i-fault kaKrestu ukuthi i-Christianity mayibe yi-mess benje. It's not his fault. uKrestu imfundiso zakhe are beautiful, are pure, zithetha ngoxolo, zithetha ngobuntu, zithetha ngokuthandana, zithetha ngokuphathisana, ngokubambisana, which is the African way, ubuntu anyway. But then ubuntu ke ngoku bungabikho kuthi because ezinto sezinyanzele ebantwini ngendlela engekho right. So kuyo yonke le nto between i-culture nenkolo, we might need to find a balance soon, because uba sizoqhubeka kanje, sizoqhubeka sifelwa ngabantu abangosisi, sizoqhubeka sinamadoda azibulalayo, sizoqhubeka sinemitshato echitheka every day because funa uzenza abelungu, sizoqhubeka every day sinezi problems zobana abantwana bethu bazithele kwi-drugs, sibe ne-problem ye-society engana-economy, because ilali nganye suppose into yobana yazi into yobana ibhenefithane, idla ntoni, uyayibona kanjani. We do not care about those things because asenazo ii-leaders. Zonke iinkokheli ezikhoyo zijonge ubana umntu mathele kuye esiswini. I-house nganye ke ndiye ndithi mna phaa ekhaya ndim umfundisi womkam, ndim umfundisi wabantwana bam. I cannot expect enye indoda uba mayifundise abantwana bam into endingayaziyo. Umfazi athatha abantwana aye nabo enkonzweni bawufundiswa into ebefanele uba bayifundiswa ndim. Makube ndim othatha abantwana bam ndithi masiyeni enkonzweni siyovuselela. Otherwise inkonzo yona imele into yobana iqhubeke endlini every day. If kuphilwa ngoThixo, makuphilwe ngoThixo, but ndilimpondo.
I need into yobana abantwana bam ndibakhumbuze ndibaxele ukuthi ngobani ooyihlo babo, ngobani ooyise babo, nooyisemkhulu, nobani bani njalo njalo. But then uThixo udlale iphi indima ezimpilweni zethu so that sizokwazi uyigcina le nto ikwi-balance. So that's what I wanted to share namhlanje, ukuthi mna zithini izinto endicinga into yobana zi-expected kum as a person, as a firstborn esintwini, and then i-culture idlale iphi indima kum eyokuthi ndilimpondo, ndingumXhosa or whatever. I don't even know, uyayibona. And the mess yokuthi ndizelwe yintombazana yandibeka kweyiphi position, what did I learn from it, and then kwezinto endizifundileyo, what did I get out of those, and then yintoni endirhalela uyishiyela abantwana bam zonke ezo zinto. Because when I took i-decision yokuthi andifuni ukuze ndizale ngaphandle, at the same time ndifuna into yobana abantwana bam ndingayohlala emsebenzini, hlale egule, abantwana bakhuliswe ngumfazi, bathini thini. I need to be present as much as I can elifini yabo, so that and at least until they come of age, izi-stages zabo mabafundiswe ndim to get there, ukwenzela into yobana if impilo yabo ayihambi kakuhle, I am to blame, not a system, uyayibona. Even if i-corrupt lolo hlobo, at least mandibe present. Akunoba i-TV program abayibukelayo yintoni, I need to make sure ukuthi I account ngezo zinto, education yabo and all those things I need to account. Zonke zinto will only happen if mna kuqala I recognize ukuthi i-mistake was done ngendlela endazalwa ngayo, i-mistake was done kwindlela endakhuliswa ngayo. But then ke ngoku, what do I do about that to make sure ukuthi abantwana bam do not go through that? Then nalapho ndibe nam ndizibeke kwi-position of learning every day. I need to learn, ndifunde ukwenzela into yobana abantwana bam bazokwazi ukufumana imfundiso at least epheleleyo, imfundiso ezawubenza into yobana ngomso bakwazi ukuma phambi kwabantu bathi mna ndingubani bani kaMxoli Sithuko, ngolu hlobo oyizalwa ngubani, ezalwa ngubani, ezalwa ngubani, njalo njalo. These are the things, because once bazazi they will know ukuthi bayaphi. Noba mna bendine-problem ye-identity, but I need to fix that for my own children. Le nto ke ngunyanzele into must choose a side between kulo tata nakulo mama. Mna I had to choose kulo mama because kulo tata I don't have a space there. Noba kungathiwa ndihlawuliwe ndenziwa ntoni yonke into, still I don't belong there because andinamzali uphaya. Uyayibona bonke abantu abaphaya banabantwana, but kulo mama ndikhulisiwe, everything I know ndiyazi from there. Even though nalapho bekukhona ke ukuhamba ndijulwa ndisenziwa yonke into, but then it's my home, it's where I was given a name, inkaba yam iphaya. It's where utata wayikhonjwa khona kwathiwa nangu uyihlo nonyoko. Uyayibona, wena njengoba uzalwa yintombazana angonyoko lowo is just your sister and all those things. So isiko lam laqala phaya. Now how do I pass that down to my own children? I have incwadi ke that I have written incwadi, in fact, about life yam, about ukhula kwam, about izinto that I encountered, nokuthi how did I become the person I am today, and then impact endiyendanayo kwi-society, community, and how the communities that I have seen, that I have visited, that I have stayed in, impacted me. Uyayibona, rural life versus inantsika city life, ukuthi zonke izinto affecte kanjani. So I think at the end of the day, the only way to get information out there is to write it down. So this is why I have written these books. At least sendibhale 5 ngoku. Ndizenza sibe ncinci ke because andifuna umuntu abe nomkhinqi xa efunda. Maybe I will share links in this video down so that you can check them out. But then at the end of the day, a leader, we cannot expect or wait for anyone to lead. A leader is you. You are the leader. You need to start leading so that abantu bazoqala ukulandela, nawe ube ufundile ukulandela kuqala. Uyayibona, learn to follow so that you can become a leader. Topic yona was about a culture, my Africanism versus inkolo, mainly Christianity, because this is what we are exposed to mainly, as inkolo. So trying to balance those, it's a lot of work. Maybe I'll come back and share another video
on my take on it, uyayibona, and see ukuthi mhlawumbi wena zithini ezakho ii-views about yonke loo nto, uyayibona, because at the end of the day we need to find a balance. Okay, camagu kuwe, Thixo abe nawe.